asa Marieta ngoruku Peter Mbaka igo twarenge nyakeyo ase eng'encho ya gosudia abirema bialo chakoewa chiwiriche rende gotwarenga orore emerogoringo nyakogenda rurere gotokire take igo twanyora sarakasi yachakire abanto bari na chinungu bachaka goita abanto omoyobori igo orenge group yake na Tonya Toto n'abantu bachororo egiari gukwanekana ng'abantu abarenge abo omoishimi Osoro abantu abaiga igo bacha na chinungu bachaka goita abanto naende bare gopikia abanto. Unfortunately omwana oyo bwakwa igo twarenga amo ang'e amo nere distance igarenge bosibwane na inchende maero naende rero omwana onkanarora ogwakwa enungu n'abanto bande mbarenga obanka twatema komorwanerera rende omwana oyo twamorusia abo twamosokia chisiko twamominya nyagitari bono bare nyagitari Lokman agendete kwa matibabu lakini abakire aumiete akire omotugo besana incidence yega yatanyora twarenga nawe lakini renda abantu abo baranga barabumba arenge prepared igo barenge ne chinsara nemete y'amakombe n'emioro bono egente kega nabo bateba ng'a tikiarenge egento kia ekiagera nti twachororo ase eng'encho yogosudia ninki kegenderete rende mpaka noe na abana baito nabo barenga abana b'esukuru nabo barenge iga ebirema konyora biaretiru biabekirwe iga abwo bono abanto bonsi pi igo bachaka gotama egente kega nabo bateba ng'a tikiarenge egento kia serikali erigereri onye egente kiarenge planned no Mheshimiwa Osoro titokomanya gose Tonya Toto titomanyetie plan yegente kega ninki kiare lakini tunashtumu sana sana. Chaka asa Marieta Njosi kwambuka twachanyeke toiguna Osoro ngochari ngororo twacha korora rende onekera twikororo nturende twarora abantu ngunya gocha bare ebirogo bibangira abo enturende twatene nake igo twaigwa eriogi riachakire amagena ng'ea kobogorigwa amagena akorutigwa chiandonsi twang'ea gotama okero twatama twaminyoka ang'ea sieke egeita twatama twagenda twebisa chinyomba chia abande twesiekerera bono getwesiekererete nabasibati bande babwata abana baremarete bacha kwegura chiwiriche kero twesiekererete abwo twaigwa omonto gakorera nkonye bono twanya kobori ning'o inche natebia abasibati abwo twarenge nabo tiga ng'igore nsoke ndore ning'o oyo okorera mono iga nari nasoka nanyora nomogaka ono oumete ore ense okorera nkonye nari twamominyoki gocha Nyamarambe nyagitari twamoreta bono nyagitari.